وبه نستعين بالله تعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل عمل ذي بال لم يبدأ فيه بسم الله فهو أبتر. Basen Deside Rasulullah. Jamaah tiang jari maraq basen Deside Rasulullah. Setiap tetembean pegawean siq solah, amalan siq bagus niki jari teanjuran teawali siq baca namen Deside Allah Taala. Sehingga lamun teawali siq baca namen Deside Allah Taala, maraq pengandikan Deside Rasulullah, yakni abtar, kurang barokah. Oleh sebab niki demi barokah acara niki silaq ngiring mulai buka siq baca namen Deside Allah Taala, si Maha Kasih Maha Sayang, yakni dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Adapun perihal buktinya Aminah zuriah dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari pasal si pertama kebuka ataupun kebaca kita cerita niki. Perihal ataupun leq waktu Deside Meme Aminatus Zuriah, umine Deside Rasulullah si mulai idaman ataupun mulai gandingin bakat gandong sopoq bayi si mulia, teparan maraq bayi Deside Nabi Muhammad niki. Beberapa ajaib di bumi yang dizahirkan oleh Tuhan Azza wa Jalla. Sesuai maraq kuasa Deside Allah Taala si Maha Berkehendak. Jari napi pun sedigina kemeleq ataupun kehendaki siq Deside Allah Taala, pasti nggih terjadi. Bila maraq malam kejadian atau turun bunting maraq Meme Aminah seniki. Karena menyatakan kepada sekalian alam segala akan ketinggian pangkat Nabi Muhammad dan kemuliaannya. Jari leq waktu sini ke baruq mulai tebuntingan doang atau baruq mulai teidaman doang Deside Rasulullah. Berbagai macam kejadian, berbagai macam keajaiban. Barang si ndeq naraq jari tearaq, barang si ndeq wah araq pengitan jari tepengitanan siq Deside Allah Taala. Dan kelebihannya daripada sekalian makhluk dengan segala mukjizat irhas yang bawa sekalian itu. Nikilah sebagai tanda kelebihan kemuliaan merangkul Deside Nabi Muhammad jari leman sebagai makhluk berbagai macam keican siq Deside Allah Taala. Banyak tanda kebenaran bahwa ialah Nabi dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bekerana ie kanak ataupun bayi si mulia, sigin bakal tejari siq Deside Allah Taala, si jari Nabi, jari Rasul di akhir zaman seniki. Bermula bahwa diriwayatkan oleh para ulama dari beberapa hadisnya masa berpindah cahaya Nabi Muhammad daripada ayahandanya Abdul Muttalib. Jari kocap cerite, leq waktu sumulai gin pindah merangkul cahye si mulie, cahye Deside Rasulullah niki leman mamiqne Abdullah bijen siq mamiq Abdul Muttalib. Kepada bundanya Aminah Zuhriyah. Sigin bakal menetep to leq sopoq rahim dengan nine, saq teparan aran Mimi Aminah Zuhriyah seniki. Maka diperintah oleh Tuhan Rabbul Alamin akan segala malaikatul muqarrabin. siq niki ataupun malem siq mulai pengantenan merangkun Mami Abdullah siq kance Mimi Aminatul Zuriyah, para malaikat-malaikat tegelarin malaikatul muqarrabin, ye siq teperintah siq Deside Allah Taala. Napi ampun teperintah siq Allah Taala? Bahwa mereka itu berteriak dengan santar suara mereka itu. Nah, jari ye tesuruq ngeramean, aran jaq malem pengantenan ataupun malem gawe. Jari luar biase ampun biur lantur merangkun malaikat siq teperintah siq Deside Allah Taala siq buyuran to laguq leq atas langit taoqne siq ribut niki. Dengan katanya, "Hai sekalian malaikat Arsy yang maha besar, marungkanlah olehmu kamu sekalian tasbih dan tahmid pada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, gamaq malaikat siq kutugesan jage Aras ni, manik Deside Allah Taala. Coba leq malem sine pade agungan, pade meriahan malem pengantenan merangkun Mami Abdullah siq kance Mimi Aminatul Zuriyah. Puji Aku, kesucian-Ku, kebesaran-Ku, keagungan-Ku, ni manik Allah Taala siq beperintah kepada malaikat. Maka malam inilah telah dibuntingkan Aminatul Zuriyah akan Muhammad dan telah berpindah cahaya kepadanya. Jari, amun tesuruq bingerang merangkun malaikat niki, sigin bakal sambut merangkun cahye kumane siq laeq lalo tersimpen sino mulai waktu tepindah to leman Mami Abdullah siq tipaq rahim Mimi Aminatul Zuriyah. Maka telah berbahagialah Aminatul Zuriyah dengan itu pengasih yang amat besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga, sehingga tesuruq ngeramean merangkun para malaikat-malaikat sino. Ndeq naraq tanding, ndeq naraq banding karunia ataupun paicen Deside Allah Taala siq teican tipaq sopoq dengan nine. Sai niki ndeq naraq lainan siq mimin Deside Rasulullah, saq teparan aran Mimi Aminatul Zuriyah. Hai sekalian malaikat Kursi yang maha besar, serukanlah oleh kamu segala tasbih dan tahmid kepada Tuhan Dzul Jalali wal Ikram. Oh, malaikatku, ni manik Deside Allah Taala, siq kutugesan jagaq merangkun kursiyus samawati wal ard. Nah, nike ni mesen Deside, manik Deside Allah Taala. Pade biuran leq malem sine, puji keagungan-Ku, kekuasaan-Ku, kesucian-Ku, kebesaran-Ku, ni manik Allah Taala tipaq para malaikat. Maka inilah malam kejadian kekasih Tuhan dan Rasulnya kepada sekalian makhluk. Sengaq leq malem sine, taoq sigin wah mulai tepindah cahye kekasih Deside Allah Taala. Sai niki ndeq naraq lainan, lainan siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka telah bahagialah Aminatul Zuriyah dengan karunia Tuhan Dzul Jalali wal Ikram. Nan pegat-pegat pujian tipaq Mimi Aminatul Zuriyah. Siq teican siq Deside Allah Taala puji maraq angkun kemuliaan ataupun paice siq ndeq naraq tare, naraq tandingan leman makhluk siq lainan. Tiada bandingannya lagi, hai malaikat Ridwan, tambahi olehmu akan perhiasan surga itu. Leq sekeno ampun juaq malah angkun malaikat Ridwan siq tetugasan siq Deside Allah Taala siq jagaq maraq angkun lawang surge ataupun siq jagaq surge sino. Ye leq itu malik teperintah siq Deside Allah Taala suruq hias, payas, romboq malik payasan surge sino. Dan bukakan olehmu akan segala pintu surga itu. Serte buka, malaikat Ridwan, ni manik Deside Allah Taala. Merangkul lawang surge sine. Sengaq malem sine malem kejadian kekasihku siq gen bakal pindah. Cahye kekasihku Muhammad, tipaq sopoq rahim dengan nine. Nah, mawinan maraq nike lamun teperintah merangkul Deside malaikat Ridwan, Deside Allah Taala. Maka inilah kejadian kekasih Tuhan Azza wa Jalla. Sekalian malaikat tujuh lapis langit. Ndeq napi sebatas maraq angkun malaikat Ridwan siq teperintah siq Deside Allah Taala. Siq hias, siq bukaq maraq angkun lawang surge sino. Ndeq bener angkun pun menampil. Malaikat siq araq leq pituq rampin langit niki bahkan tesuruq malik teperintah siq Deside Allah Taala. Siq ngeramean, siq birang leq malem siq niki. Bahwa ketahuilah oleh sekalian kamu bahwa cahaya kemalu yang tersimpan itu, yang kejadian Nabi Muhammad daripadanya. Sengaq maraq niki lah manik Deside Allah Taala. Siq beperintah tipaq para malaikat niki serte adine tetaoq tipaq sekalian makhluk siq lainan, selainan siq para malaikat niki pun juraq. Telah tetap sekarang ini di perut Iminatus Zuriyah yang berbahagia dengan kemuliaan yang tiada dia seumpamanya. Ndeq naraq tanding, ndeq naraq banding kebahagiaan, kemuliaan sopoq dengan nine maraq angkun Meme Aminatus Zuriyah, serte ican paice siq Deside Allah Taala siq maraq nike. Syahadat lagi bahwa sekalian binatang di atas bumi itu hari telah berganti kepada ahli Mekah dengan bahasa yang fasih. Jadi maraq nike atur tiang siq oneq nike. Barang siq ndeq naraq tearan siq Allah Taala, barang siq ndeq wah pegitan tepegitanan siq Allah Taala. Mbe ruen contoh maraq angkun binatang ataupun sesuatu pemilik kemalat. Saq ndeq wah tao ngeraos, teican tao ngeraos siq Deside Allah Taala. Wah, secare fasih bahasa Arab kadu niki. Hai sekalian bangsa Quraisy, demi Tuhannya Ka'bah itu ini hari dipuntingkan Nabi akhir zaman. Kedah kuning kocap maraq angkun kumilit kumalat niki siq ngeraos. Eh, bangse Quraisy araq leq Arab sini. Mulai leq malem sini ataupun jelo ne wah ketentuan maraq angkun kekuasaan Deside Allah Taala. Siq ngepeang Ka'batullah niki wah jari maraq angkun kekasih siq mulie Muhammad. Tulis sopoq rahim dengan nine. Menjadi pencipta orang di atas dunia ini. Sai-sai siq memati leq ie cirin manusie siq mauq pelita, siq mauq cahye, siq mauq penerang leman agame Deside Rasulullah maupun Allah Taala. Telah beruntung oleh orang yang percaya padanya dan mengikut syariatnya itu. Bo malik sai-sai siq ikuti syariat ataupun care saq adeq siq Deside Rasulullah dait Nabine maraq papuq baoq mangkin niki nggih, ie ngarang acare ikuti syariat Deside Rasulullah, ie kuris bayi niki. Nah, niki pun ceropoq, cara sepopoq, napi aran pengadeq leman Deside Rasulullah ataupun care syariat di teparan secare bahasa Arab. Dan binasalah yang tidak percaya akan dia. Malik sai-sai siq ndeq memati, sai-sai siq ndeq mele ikuti care napi aran Deside Rasulullah niki, ie wah manusie siq rugi. Jari ape jaq idup di atas dunie lamun ie kerugian ite gawe? Nah, maraq niki lah faedah leq kitab seniki. Sebagai lagi sekalian berhala itu hari terbalik menyungsung. Sekeno ampun maraq nike, setiap sesembahan-sesembahan tao kafir, sesembahan-sesembahan pare araq di negare Arab sino, dengan si sesat, dengan si salah paham sino, tatkale mulai tebuntingan Deside Rasulullah, selapuq maraq angkun patung si beleq-beleq, baik tepiaq si berbagai macam sino, ie kebalik bingkal itu tatkale mulai tebuntingan Deside Rasulullah. Tiap-tiap didirikannya, maka terbalik lagi berkali-kali. Ngumbe pun juaq angkun anjangan ie, ngumbe pun juaq angkun balik belah malik laguq ndeqne bau doang, tetep ambruk, tetep runtuh, maraq angkun sesembahan-sesembahan kaum Quraisy niki. Maka kedengaran suara dari selat kelambu Baitullah berkata, sekarang dibunyikan Nabi yang terpilih, terpilih dan yang membinasakan sekalian kafir. Nah, leq waktu sino pun bun araq suare si jelas. Suare si terang to si dateng leman selat kelambu atau selat Baitullah. Tapi ning suare sine, eh, bangse Quraisy, waktu sine wah mulai tegandong sopoq kanak si mulie, si gen bakal jari pemimpin di negare Arab sine leq segale makhluk. Dan sekalian berhala dan yang memerintahkan membuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuq malik ie si gen bakal ancuran, maraq angkun dengan si salah paham, paham dengan si sesat, paham dengan si ndeqne kenaq. Ie si gen bakal rubah jari tipaq paham si kenaq, paham si solah. Ie si gen bakal memimpin di negare dunie ataupun di atas dunie sine. Ya Tuhan, seru sekalian alam. Serte ie si gen nene jaq tipaq ite selapuq saq ibadah tipaq Deside Allah Taala, saq nyandang pesembah saq jari gumi alam, saq jari isin selapuq gumi alam seniki. Dan sebagai lagi tiap-tiap kursi kerajaan, tiap-tiap raja di keliling dunia itu hari terbahali. Sekeno ampun juaq maraq angkun kursi ataupun singgasana-singgasana maraq datu si teagung-agungan leq Mekah leq waktu sike. Tatkale sino jaq langsung kebalik bingkal mulai tatkale teidaman maraq angkun Deside Rasulullah. Menjadi tanda atas ketinggian kadarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukti si maraq nike jari tande sopoq maraq angkun Deside Rasulullah niki si ndeq naraq tandingan, ndeq naraq bandingan kemuliaan ataupun pangkat derajat leman sekalian makhluk. Sebagian lagi adapun negeri Mekah sebelum itu. Ndeq kocap cerite kedakuan leq kote Mekah leq waktu sendeqman teidaman maraq angkun Deside Rasulullah. Napi si terjadi di negare Arab leq waktu sine? Maka terlalu mahal sekalian makanan dan kekeringan segala permohonan sebab lama tiada turun hujan. Sanget-sanget laloq sin mahel kedakuan. Masalah makanan ataupun kebutuhan keseharian luar biase sin mahel laloq. Sengaq napi selapuq gero, selapuq gering, sengaq laiq laloq ndeq ruah sar keturun hujan. Maka setelah dibuntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka turun hujan dan hidup segala pepohonan itu. Ngumbe angkun ndeq gen gero gering baske. Bahkan jarak antare Deside Nabi Isa kance Deside Rasulullah waktu tebuntingan niki 500 taun, mbuq ie ndeq nuah ujan nike, ngumbe yaq gero gering searan negare Arab niki. Laguq leq mulai tegandong, tebuntingan maraq angkun Deside Rasulullah, langsung kuase Deside Allah Taala siq berkehendak, napi pun pasti sigi terjadi. Dan langsung yang berkembang dan langsung berbuah dengan beberapa lagi tumbuhan. Ujan pun siq terjadi kedakuan luar biase, siq serona ataupun siq lebatne, sehingge kuase Deside Allah Taala si Maha Berkehendak leq waktu senike selapuq kayuq saq wah gero beratus-ratus taun niki langsung tejari idup siq Deside Allah Taala. Selegican bedaun langsung bekembang, bahkan bebuaq berangkun lalo kayuq seniki. Dan datang pula segala dagangan dan berbagai macam rupa makanan di negeri Mekah itu. Tatkala siq mulai terkenal maraq angkun kote Mekah sino siq wah ijo, siq wah subur, belueq kepeng, lueq ruen usahen. Akhirne dagang siq luar negeri, luar jauh pun leman negare Arab sino siq dateng aning kote Mekah, siq to bedagang sebab wah subur, sebab gunting Deside Nabi. Maka adalah sekalian itu dapat dari berkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah keberkahan saq teican tipaq gumi alam beserta isi niki, berkah saq tezahiran ataupun berkah siq mulai teidaman ataupun tepetianan berangkut Deside Nabi. Sebagai lagi beberapa akhbar Yahudi dan ruban Nasrani. Sekenoan pun juaq maraq angkun tokoh-tokoh Quraisy, tokoh-tokoh saq teparan aran Nasrani, Kristen, ataupun jahiliyah leq waktu sini keja. Sekalian mereka itu membaca Taurat dan Injil yang ada di dalamnya sebutan sekalian sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buka kitab Taurat, buka kitab Injil, leq itu tersurat, tersirat maraq angkun leq waktu sigin bakal mulai teidaman, mangkun Deside Rasulullah beserta berbagai macam kelebihan tejari Deside Allah Taala, wah araq doang itu leq kitab senike. Dan dibuntingkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di waktu diperanakan dengan beberapa alamatnya yang terang. Bahkan leman berut mulai teidaman. Wah, naperan araq itu tersurat, tertulis di dalam kitab Taurat ataupun Injil. Waktu pun sigin teanakan ataupun tebijan, masih wah araq tertulis, tersirat di dalam kitab Taurat maupun Injil. Maka mereka itulah mengkhabarkan Quraisy Makkah dengan katanya mereka itu, inilah waktu telah dibuntingannya Nabi akhir zaman. Daripada bangsamu juga. Nah, iye siq becerite do gamaq bapak-bapak tokoh saq araq leq kaum Quraisy. Jemaq no sigin bakal tejari sopoq pemimpin leq berasal leman bangse memesaq ataupun keturunan memesaq. Ie sigin bakal memimpin negare Arab sini, bahkan meliputi dunie ane sigin jari pemimpin. Maka peliharalah oleh kamu akan perkataanku nanti alamatnya anak itu bahkan. Nah, sengaq nengke beruku masih pade cerite sesuai maraq mauku leq dalem kitab Taurat ataupun kitab Injil. Jemaq ni pade taoq bukti ongkatku sini. Simpen be bagus-bagus ongkatku sini, jemaq ni pade taoq. Ye ni basen para ulama sini ki. Syah dan lagi diriwayatkan bahwasanya Aminatun Zuriyah, ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari menurut riwayat, leq waktun semulai ngidam merangkun Deside Meme Aminah seidaman Deside Rasulullah. Berkata, ketika aku guntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiada aku merasa berat atau merasa sakit. Nah, ye ning base Meme Aminah. Si becerite, ye seteriwayatan si para ulama jamaah nggih. Leq waktu ku mulai saran idaman Deside Rasulullah niki ning base Meme Aminah anakku sine. Ndeq ku maraq ibu-ibu si lainan ndeq merase sakit, merase berat, ataupun berbagai macam saq meletan, saq mele. Ndeq saq maraq nike lamun Meme Aminah. Atau mengidam seperti perempuan yang lain. Pokok ndeq naraq idapku sikin ngeno ngene maraq angkon ibu-ibu si ngidam ataupun si betian lainan, ye ning base Meme Aminah. Dan melainkan aku tiada kedatangan haid sedikit pun dan pada suatu masa antara tidur dan jaga. Nah, melainkan jari tande buku taoq diriku si ngidam atau betian sino ndeq ku tedait leq bulan sino. Terus leq waktuku si begelaq-gelaq kuparan diriku tindoq aing ndeq. Kuparan diriku ngase ataupun idem aing ndeq. Pokok kenyeke lalo sikin bakal yaq lalo idam beruk sikin keliat nah itu to naraq suare ataupun dengan si dateng di dalem sino. Maka seorang berkata, "Apakah engkau ketahui bahwa engkau sedang bunting?" Tuh gamaq bije Aminah, iye ning dengan ataupun suare si dateng sino. Apakah tao bi diri bi sini betian baiq nano ning dengan si beketuan? Maka aku kata, "Tiada aku ketahui." Oh, ndeq tiang tao diriq tiang niki saq betian ataupun saya ngidam, amin sengaq ndeq naraq idap saya berubah-ubah, nah, niki ning base Meme Aminah si bejawab. Maka berkata, "Itu telah engkau buntingkan junjungan yang terlebih mulia daripada sekalian makhluk itu." Duh, gamaq baiq Aminah. Iye ning dengan si dateng ataupun suare si niki jelas kepirengan si Meme Aminah. Kamu sine betian baiq. Laguq ndeq bi sembarangan kanak si bebetianan atau si bigandong sine baiq. Sengaq iye kanak si tejari siq Allah Taala gen jari pemimpin leq seluruh alam sine ataupun leq sekalian makhluk. Dan bahwa ia pesuruh Tuhan Rabbul Alamin. Sengaq iye jemaq si gen jari kanak, si gen bakal tetugesan siq Deside Allah Taala. Si gen sebar maraq angkun kenyataan tapan kebehakan Deside Allah Taala si nyandang tesembah. Maka apabila engkau beranakkannya, maka namakannya Muhammad dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaq lamun bi wah cukup si bebetian baiq abo bi nganak, ku pesen bi baiq ndaq lain-lainan si aranan anak bi sine Muhammad. Ye si aranan baiq sengaq no pemesenan leman Allah Taala. Sebagai lagi bermula di bulan pertama di waktu dibuntingkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan Rajab. Maka bundanya bermimpi datang kepadanya Nabi Adam alaihissalam. Jari leq bulan pertame taun saq mulai tepetianan meragun Deside Rasulullah niki teparan aran bulan Rajab atau bulan Isra, bulan leq waktu si teperentah Deside Rasulullah si lalo bait jemput ruen perentah Allah Taala merangkun solat niki. Nah, leq bulan nikilah ie taun mulai tearaqan Deside Rasulullah Nabi Muhammad, mulai tepetianan bulan pertame teparan aran bulan Rajab. Dateng sopoq nabi, sai nabi niki? Nabi Adam alaihissalam. Dan mengkhabarkan bahwa dibuntingkannya itu junjungan sekalian alam. Nah, ie ning base Nabi Nabi Adam itu siq bebase tu tipaq meme Aminah, "Duh gamaq baiq Aminah, ku pesen bi baiq sine, ku badaq bi baiq, kamu sine gandong sopoq kanak si mulie, si gen jari pemimpin leq sekalian makhluk saq tepiaq siq Deside Allah Taala." Dan di bulan kedua datang pula padanya Nabi Idris alaihissalam. Malik leq bulan si kedue sino dateng malik leq itu sopoq nabi leq dalem mimpi meme Aminah, teparan aran bulan Sya'ban ataupun bulan Roah biase teparan side niki nggih, dateng Nabi Idris alaihissalam. Mengkhabarkan pula bahwa buntingnya itu yang mempunyai pangkat yang tinggi. Kanak saq si bi gandong sine baiq kente jari side Allah Taala. Jari kanak si teican siq Allah Taala sino berpangkat derajat si tinggi leman sekalian makhluk. Dan bulan yang ketiga datang pula padanya Nabi Nuh alaihissalam. Lanjut leq bulan si ketelu sino teparan aran bulan Sya'ban, bulan Ramadan ataupun bulan puase. Itu dateng malik sopoq nabi leq dalem mimpi meme Aminah, seniki Nabi Nuh alaihissalam. Mengkhabarkan pula bahwa buntingnya itu Nabi yang mempunyai kemenangan atas tiap-tiap musuhnya. Ie si menghabarkan atau ie si becerite tu maraq angkun, ie gamaq ie jari pemimpin atau jari nabi si ican siq Allah Taala. Setiap apapun si gen anu sino gen teican kemenangan doang siq Deside Allah Taala. Dan di bulan yang keempat datang pula padanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Lanjut leq sino leq bulan si keempat pun dateng malik sopoq nabi. Leq dalem mimpi sino teparan aran Nabi Ibrahim alaihissalam, bulan Nabi niki bulan Syawal ataupun bulan Lebaran Fitri. Nah, ie tu dateng sopoq nabi leq itu, leq dalem mimpi Nabi Aminah. Mengkhabarkan pula kelebihan Nabi Muhammad yang mempunyai pangkat yang amat besar. Nah, leq itu malik maraq angkun Nabi Ibrahim alaihissalam si bebase ataupun si becerite leq meme Aminah, jemaq kanak si bi gandong sine baiq gen tejari siq Allah Taala, ndeq naraq kancen pade kebesaran saq teican siq Allah Taala. Dan di bulan yang kelima datang padanya Nabi Ismail alaihissalam. Sekeno ampun juaq leq bulan si kelime teparan aran bulan Zulhijjah atau bulan saq mangkin niki nggih, bulan Lebaran Haji. Tu dateng malik sopoq nabi, Nabi Ismail alaihissalam leq dalem mimpi meme Aminah. Mengkhabarkan pula bahwa buntingnya itu Nabi yang mempunyai badan kebesaran. Pokok setiap nabi-nabi sino ndeq naraq angkun si gen becerite gen lainan, melainkan memuji ataupun kebesaran kepangkatan Deside Nabi Muhammad. Dan di bulan keenam datang pula padanya Nabi Musa alaihissalam. Di bulan si keenem sino pun dateng sopoq nabi masih leq dalem mimpi meme Aminah, teparan aran Nabi Nabi Musa. Nabi Musa alaihissalam itu si dateng leq dalem mimpi ni meme Aminah niki. Mengkhabarkan pula pangkat derajat Nabi Muhammad serta segala kemuliaannya itu. Ye siq becerite leq dalem mimpi Nabi Aminah. Ye kanak sine jemaq kelebihan teican siq Allah Taala siq jari pemimpin. Siq ndeq naraq tandingan angkun memimpin kesolahan serte keadilan. Dan pada bulan ketujuh datang padanya Nabi Daud alaihissalam. Leq bulan siq kepituq sine ataupun bulan Muharram. Tutupan aran bulan bubur putih maring ite niki nggih. Oh iya, kenal. Nah, leq itu dateng malik sopoq Nabi malik leq dalem impine Meme Aminah. Sai niki? Nabi Daud alaihissalam, bije Deside Nabi Sulaiman. Mengkhabarkan pula bahwa buntingnya itu mempunyai syafaat di hari kemudian. Dan mempunyai sungai Kal Kausar. Nah, niki sopoq Nabi Daud alaihissalam niki, ye siq bebase leq dalem mimpi Meme Aminah seniki. Doh gamaq bije Aminah, bije saq siq begandong sine tejari siq Deside Allah Taala, siq gen jari pemimpin, siq jari nabi leq akhir zaman, serte mesaq nabi siq mauq ican syafaat jemaq leq umat ataupun leq sekalian makhluk sino. Hai.